Jaco. ¿Sí ven? ¿Sí ven? Cree que Giovanni está descuidado y quiere atacarlo. Vicky. Vicky. Jaco. Vamos a grabar a Jaco. Ese es un good boy. Jaco. Creo que Vicky va a parar de atacarlo el día que Jaco le dé una buena picada a ella. Para que sepa que él no se va a dejar. ¿Sí ven cómo llora? Como si ella supiera lo que estoy diciendo. Tómale foto así como están los dos. Pero que no esté live. Vicky, no estés haciendo nada de eso. Que no esté. Ustedes pueden creer. Tú lo picaste. Él no te picó. Tú lo picaste. Él nunca te picó. Tú lo picaste a él.